Гагра араион ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра инарҭбааны иазгәарҭеит Гагра аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа Аџьынџьтәылатә еибашьра абаҟеи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц еизеит Аԥсны Ахадара, Жәлар Реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, араионқәеи анаплакқәеи рхадацәа, шәҩыла ауааԥсыра. Ара ижәбоит игылоу ҳаҷкәынцәа, ҳрашьқәа, ҳаӡӷабцәа, алымқәа реиҳа згылоуп. Иахьатәи ажәеингәашәԥхьара Гагра раԥхьатәи ахақәиҭра иаҳзаатит агәашә дуны, агәыӷра ду ҳанаҭеит, ҳамч азҳаит, ахырӷәӷәарҭақәа ҳарацәахеит, акомандирцәа иҵегь-иҵегь иаҳа-иаҳа ацхыраарақәа роуа иалагеит, бџьарлагьы ҳаибыҭаны ҳҟалеит Гагратәи ажәылара аамышьҭахь. Иашоуп, ицәгьаӡамызт Гагра агара-агьи рҳәоит, аха изырҳәо шәасҳәап, избанзар, убас аҷкәынцәа ҳацын, убас алымқәа ҳацын, ҳамыргәаҟӡакәаны, ҳашьи-ҳашьи еиқәҵо Гагра ҳдыргеит. Иҭахаз рацәахеит, ҳара ҳзаҳан иахьа уи маҷуп, Гагра иҭахаз ҳәа сҳәо сыҟаӡам, избанзар, ҳара ҳзаҳан аӡәы данаҳцәцогьы уи изаҳан гәхьаароуп. Абри амш иахьа зегьы ирыдысныҳәалоит Гагра иалахәыз, абри афронт аҿы атыл ыҟамкәан афронт ыҟаӡам рҳәо, атыл аҿы даара ауаа ацхыраара бзианы иҳарҭеит атыловикцәа. Убра еиҳабыс дыррыдгылан Артур Канџьариа, дыҟан убра Ладариа, нас агазеҭ ҭеиҩуан, дҳашьҭан, ҳҭоурыхқәа иҩуан Валериа Орчыхәба. Абас нас зегьы угәалашәара сымамзаргьы, даара ибзианы, иԥшӡаны абри Гагра абас ахы иҭадырҵәит ҳаҷкәынцәа, рашьқәа, алымқәа абри иҳадгылаз. Раԥхьа ҳҿанынаҳхоз, усҟан иҟаӡамызт абаталионқәа, абас хәҭы-хәҭны гәыԥ-гәыԥла ҳшаны ҳаҟан. Сара срықәшәеит Аҷандарааи Гәдоуҭааи ргруппа, амшынла сцон. Иҟан аӡӷаб Нана Акаба хахьла дыҟан, Света Сангулиа, Нанули Накопиа, Лиалиа Паразиа, Нанули, этот, Мали Индира, Жиба Рита, Инга Ажиба. Абарҭ аӡӷабцәа ҳацын, ус усҟара ҳрацәаӡамызт, ааҩык ауааԥсыра ҳаҟан Гагра хырхарҭахьы. Убас иҟан, ҳҿанынаҳхоз ҳара гранатомиотчик дҳацын, ус иҳәон: ҳара уажәы астенка ԥаҳҽуеит, мы прорвёмся, разобьём стенку, потом вы дистанцию держите ҳәа, сара ҩыџьа санитарцәа сыман, Едик Ҟаитан, Аргәын Игорьгьы. Са ус сгәы иаанагон ари астенка, железобетонная стенка гылоуп, џьара гранатомиотла деихсны иԥиҽуеит, нас ҳара ҳцоит ҳәа. Нас иҳаздырӡомызт атактика, уажәы акәзар еиҭаҳҳәоит, еиҭа зегь рыла зегь ҳхаҿы иааиуеит, аха усҟан ҳара акартагьы закәыз уамак иҳаздырӡомызт. Ахәы дҳауеит Багателиа Валико. Ахәы иаарццакны аԥсы дҟалеит, дҭахеит аҷкәын Базба Феликс. Базба Феликс данҭаха иҿаныниха, ижәла уажә исыздырӡом, Сергеи ҳәа иаҳҳәон, с Приднестровье, ахатә гәаԥхарала иааны иҳавагылаз иакәын, убри иҿаныниха, уигьы иаахеит иӷәӷәаны, уигьы уа дҭахеит. Убысҟан убас рҳәон, аԥсцәа ҳамырхуеит, итҟәаны иргоит ҳәа абас, ҳшәаны ҳаан ҳаԥсцәа ҳамырхыр ҳәа, иаҳҵәахит иаразнак. Нас иҳаздыруамызт аибашьра, ҳмеибашьыцызт, шәхәы шәҵәахы рҳәар ҳхы ҳахьчар акәын, шәрахь шәааскьа рҳәар. Убыс ҳаҷкәынцәа Гагра хахьла Кабарцеиаҿ инеит, абаа шәымшәан анырҳәа, ҳаргьы Рыстәыла ҳжәылеит, дҳаман Алик, Багателиа Валико данырхә, диԥсахит Алик Ажиба. Нас абра Холодная речка ҳәа иҟоуп, уа ҳаннеи, убраагьы аҩбатәи амш азы ажәылара ҳандәықәырҵоз, убраагьы Алик дшьақәҟьеит, убраагьы иоуеит ахәра, нас диԥсахит Закан Быҭәба. Абри ала афлаг ахадыргылеит, аиааира ргеит ҳаҷкәынцәа, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҽаанбзиала инеиуа Анцәа иҟаиҵааит. 30 шықәса раԥхьа, жьҭаара 1 инаркны 6-нӡа ицоз ажәылара иалҵшәаны, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ықәцаны, аԥсуаа ар Гагра араион ахы иақәиҭыртәит. Ари ажәылара аиааира агараҟны аҭыԥ хада анызкылаз, ауаа ргәы зырӷәӷәаз акәны аҭоурых ианылеит. Аҭыԥантәи аруааи Ҭырқәтәыла адиаспора ахаҭарнакцәеи хатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтәи еибашьра иаази аныҳәа рҽаладырхәит. В Грозном мы это услышали, что уже трагедия в Абхазии, война началась, ущемление народа. Ну, мы по зову сердца добровольно на помощь братьям сюда и через горы перешли. В августе мы сразу в Нижние Вишеры на передовую ушли. Ну, там и всё началось у нас. Столкновение через перевалы. Шамиль, они пришли, вот, со мной тоже вот ребята. А так, дальнейшее всё это развитие уже потом было. Главное было остановить, подкрепиться местным. Дух поднялся, подняли дух, и пошло дальше всё. И воспоминания большинства. А так, самого хорошего народу пожелать. Всё исправится. Ну, пока чуть-чуть трудновато им, но исправится. Должно исправиться всё. Если нет, то поможем исправить. Народ защитить одно, но его надо и отстоять ещё. Пока, к сожалению, об этом ещё и не думают, но должны подумать об этом. Из Чеченской Республики, из Дашаева Умалата батальона. Наша дислокация была интернаты в Калдахварах перед Гагрой. Ну, наступление начали рано утром, на рассвете. Мы через горы прошли и спустились, короче, в Гагры. Грузины ещё не успели уйти, короче, а мы уже до Украины гостиницы дошли. Там переждали бомбёжку, короче, два Су-25 и два вертолёта постоянно дежурило. Стреляло по зданию, короче, чтобы разрушить её. Ну, всё нормально, обратно вернулись. Погибшие были, раненые были наши ребята, короче. Ну, первые до Украины дошли. Потом уже на следующий день, короче, наступление на Веселидзе, на Кондиади, короче, тоже взяли. Потом первый штурм был на Сухум, неудачный штурм. Пришлось отступить, отложить. Вот так прошёл Гагринский бой. Самое главное, что Гагры взяли без больших потерь. Без больших потерь. Самое главное, что они, короче, позиции бросали, когда мы доходили, уже они бросали позиции, технику свою бросали, оружие крупнокалиберное бросали, мы подбирали. А сегодня что я хочу сказать? Сейчас в мире общем, короче, обстановка нехорошая. Обстановка очень нехорошая. Желаю всему народу абхазскому, всему Кавказу, всему миру мира желаю. Аныҳәарахь ааԥхьара рыман иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, рҵеицәа иаадырԥшыз агәымшәара иадҳәалоу аҳаҭыртә ҳамҭақәа ранаршьеит. Иҟоуп рԥацәа рхы зқәырҵаз аԥсуа дгьыл аҟны инхо анацәа. Без освобождения Гагры путь бы к победе был бы очень сложен. Мне кажется, даже его бы и не было. Поэтому сегодня такой праздник, всех с праздником. Сегодня рядом со мной мать погибшего за Гагрой Мицаева Руслана, Таус. Она большинство времени находится в Абхазии не от того, что ей жить негде, а от того, что в память о сыне вот она ходит и вот этим и живёт. То, что здесь ходит и постоянно вспоминает, что её сын здесь ходил, воевал, погиб за Абхазию, за абхазский народ. Он был добровольцем, прибыл из Чечни. Сегодня у меня две медали. Один за освобождение Гагры посмертно и один за победу. Это тоже боевой считается, потому что победа есть победа. Хочу сегодня вручить вот медаль за освобождение Гагры, к большому сожалению, посмертно. Таус, Руслан. И второй, так получилось, что я его один за другим взял, получил, вернее. И сегодня вручаю, к большому сожалению, его матери. Конечно, было бы хорошо, если бы он сегодня стоял бы рядом с нами. Но, к большому сожалению, война без жертв не бывает. Это мать, Таус её зовут, Мицаева. С праздником вас! Чтоб никогда войны больше не было. 112-ҩык аибашьцәа фырхацәа ажәылара аан иҭахеит. Урҭ рфотосахьақәа зкыз аҿар ақалақь иалсит. Ақәыԥшцәа мҩақәҵо ирыԥхьагыланы аныҳәатә хәылԥазахь рҿынархеит аҽцәа. Гагра Ахада раԥшьгарала аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаан Аԥсны Афырхаҵа Даур Ахвледиани ихьӡ зху астадион аҟны. Гагра ахақәиҭтәра 30 шықәса ахыҵра азгәарҭарц аибашьцәа гәымшәақәа рфырхаҵара аҿаԥхьа ихырхәарц еизеит 2000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Раԥхьатәи аиааира ду зцыз ахақәиҭтәратә жәылара иалахәыз Аԥсны Афырхаҵа Рудольф Алшәындба аныҳәа иҽалаирхәеит есышықәса. Гагра аԥхьатәи аиааира хада агараҟны игәаҿы инхаз игәалашәарақәа ҳацеиҩишеит. Сара аибашьра ианалага, управлениеҿы аус зуан, начальник управления сыҟан, строительное управление СПМК-20 ҳәа. Раԥхьаӡа аибашьра ианалага инаркны абри ахырӷәӷәарҭақәа аргылара салагеит, убас дҵас исыман. Сара исгәалашәоит раԥхьатәи ажәылара ҳаналагоз, ҳара бетонла амашьынақәа рҿы иақәҵаны, абра амҩақәа ԥышәҵәароуп ҳәа адҵа иҳарҭаз, убра аҟәҟәаҳәа иҳаихсуа асфальт амца дыркуан, аха ҳара ҳус наҳагӡон, уи акы. Аҷкәынцәа амашьынаҿы сызватәаз, уара ҳаршьуеит, уара иҟаҳҵаран иҟаи ҳәа убас ицәажәон, аха нас ус ҳалахь ианызар, ҳаԥсып, ҳаԥсуазаргьы ҳаԥсны азы абра Гагра Гәыргаз ҳәа иоуп. Агәыргаз иара аҳракра бзиан, ҳахьынтәи иубон араион, араион абжеиҳарак дара хтәа зегьы убаратәы иҟан, аха анеира алшара ыҟаӡамызт уа, абри агаз ахааргоз, пропан ҳәа агаз иҟоу ахааргоз абри авагонқәа рҿы ирыманы иҟақәаз ракәын. Амца кит уа, амца анакы, но иацәшәо иалагеит, абри ишакәым иԥжәар, ари иҟоу ацистернақәа ԥжәар, ақыҭа ықәнахуеит, егьа ҳәа убас иалацәажәеит. Аха уцаны игәоуҭароуп ҳәа адҵа сырҭеит. Сцеит, иҭыхны иаазгеит, агаз ахьыҟоу иҭоу унарбоит, шкәакәала иҟалоит иара. Убра адҵа ҳауеит, ууаажәлар уманы, хҩык-ԥшьҩык аминақәа рыҵаҵаны, противотанковый аминақәа рыҵаҵаны, абни ԥжәатәуп ҳәа адҵа ҟалеит. Хҩык аашьҭысхит, ацгәы ҷкәынак Џьофик ҳәа дыҟан, рыжәла сымҳәар иашам, егьи Ториа, Иури Сократ-иԥа ҳәа, и маиор Рыженков Александр ҳәа дыҟан, уи сапиорын, Германиа арра дахысуан. Убри иԥжәатәуп рҳәеит, ҵаҟа итәан Шьаҟрыл-ҳәа икоманда иманы Лаҳаӡы. Абарҭ апротивотанковый минақәа ҳаманы ҳахәнаны, иаҵакны, абарҭ ацистернақәа иҟаз иаҵакны лахьхьы ҳҳәазаны илаҳгеит провод. Иааиҿоукшт, иԥжәеит ауп. Аха ашәара ду ыҟан, абри Бзыԥ ақыҭа иаԥырхагахоит, Алаҳаӡы иаԥырхагахоит ҳәа ирҳәаз, аха аҷкәынцәа ирзычҳауазма, ианааилахәла, иааиҿаркшан иԥыржәеит. Но амцагьы акаамеҭшәа игылт, аха ус дара абри аспециалистцәа ишырҳәоз еиԥш, иқәнахуеит ҳәа ишырҳәоз еиԥш, уаанӡа изымнеит, аха аҟыԥҳәа уа акоманда итәаз, арота итәаз ҩыхәнан амни высотка ркит. Нас ҳахьынтә ирбаратәы иҟан ҳаӷацәа ахьыҟаз. Агәаӷьра, убри зны-зынла иугәаӷьуа аҿы аиааира ашҟа укылнагозаап, убас иҟақәаз рацәан. Ажәлар дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Гагра араион ахақәиҭра амш. Қәҿиарала имҩаԥгаз Гагратәи аоперациа акыр аҵанакуан аиааира агараҿы. Аидгылара, аибашьцәа ргәымшәара иасимволны иҟоуп ари ахҭыс. Иахьа гәдурала иаҳгәалаҳаршәоит ҳаибашьцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи. Рыхьӡ кашәара ақәым ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа, акыр иаԥсоу аветеранцәа. Шәара ишәыбзоураны Аԥсны жәлар ҭынч инхоит-инҵуеит зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аҟны. Гагра иахьа аҿиара амҩа иануп, акурорттә индустриа аусура еиҳа-еиҳа ишьақәгылоит. Ақалақьуаа ишәымоу ауадаҩрақәа рыӡбара иаҿуп араион аҳәынҭқарра ахадара. Уи ҳара иаҳуалуп. Аԥсны инхо ауаа зегьы шәыԥсҭазаара аиӷьтәра абриоуп хықәкыс иҳамоу. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит ари амш, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳара, аманшәалара. Гагра Ахада Иури Ҳагәышь аныҳәа иаҭааз асасцәа, афырхацәа, иҭахаз рҭаацәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит, ажәлар аизҳазыӷьара рзеиӷьеишьеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, Гагра араион иқәынхо ауааԥсыра, ҳасасцәа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит Гагра араион ахақәиҭра амш, 30 шықәса аахыҵит. Раԥхьатәи аиааира аԥсуа жәлар Џьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳҭоурых азы акраҵанакуеит. Аԥсны ахьыԥшымра ашьапы ахьакыз Гагроуп, жьҭаарамза 6 рзы игаз аиааира иабзоураны. Аԥсуа жәлар рфырхаҵареи ргәымшәареи иалҵшәоуп иахьатәи ҳҭынчра. Шәҿаԥхьа сҳәырхәоит анацәа, ачҳара ду аазырԥшыз. Хашҭра рықәлом аиааира ҳзаазгаз афырхацәа. Нагӡара ақәзааит шьала иаку аиааира. Нагӡара ақәзааит Аԥсны ахьыԥшымра. Еизаз ирыдныҳәалеит Аԥсны афырхацәа, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хьициеи ауаажәларра аполитикатә усзуҩ Ҭемыр Надараиеи. Народ Абхазии не покорился жестокому беспощадному врагу, сумел сохранить внутреннюю силу, историческую самобытность, достоинство, выстоял и победил. Невозможно ни измерить, ни оценить подвиг защитников Апсны. Сегодня, когда грядут новые геополитические реалии и обстановка на международной политической арене ужесточается, нашему малочисленному народу, как и 30 лет назад, необходимо сплочение и единство во благо нашей государственности и целостности. Иахьа абра еизаз ажәлар, аветеранцәа, Аԥсны аиҳабыра, аныҳәа ду иалахәу зегьы, абзиара шәзыҟалааит! Анцәа ду имчала 30 шықәса раԥхьа абри иԥшьоу ашьха амҵан ҳазшаз аиааира ду ҳаҭәеишьеит. Ажәлар ргәы шьҭызхуа абри аиааира иазкны ажәеинраала лҩит апоетесса Лиола Танԥҳа. Нас иашәаны аиааира иагьымхаз ашәа ажәеинраала Мамзышьха. Ҳарҭ ишҳалшоз ала аҳаҭыр ақәҵан, иахьа уажәраанӡа иаагеит ари аиааира. Ҳаиҳа зымчу ҳиҳәап иахьа, ҳара ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа еиҵагылоу абиԥара, шықәсы рацәала ари агәырӷьара ду аныҟәгара раҭәеишьартә. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз раԥхьа ҳқәырхоит. Ҳарҭ зыԥсы ҭоу урҭ рзы иреиҳау абаҟа иӷәӷәоу иҳаргылан иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарроуп. Аныҳәа иацҵан арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа еиҿылкааз атеатралтә қәгыларала. Араҟа ахәаԥшцәа идырбан аԥсуа милаҭтә ҳәамҭақәеи ахаҿсахьақәеи рыла игәылҭәааз, ахәаԥшцәа ажәытәра иалоу ҳҭоурых ҵаула инаркны ҳаамҭанӡа иагәылазырԥшыз ақәгылара. Уеибамган, уҭымҟьан ақәылаҩ ихҿа, иануп аԥсуа ибираҟ амаҿа. Згәашәаҿ иаҳԥыло ҳгәашә узыркрым, абар ҳа ҳнапаҵа абџьар акым. Еизыразызааит ауаа рнапқәа, еизыразызааит ауаа рыгәқәа. Аԥсынтәыла абираҟқәа ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иациз, рнапқәа рызхьысхьысыз. Аԥсынтәыла абираҟқәа азгәышьуамызт ахҿа, сахьак рнылашо ирнын амаҿа. Ақәгылара иадыԥхьалан арольқәа назыгӡоз акәашаҩцәа, аҿар, урҭ инарываргыланы исахьаркны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит атеатр актиорцәа. Иааӷызгәышьон нас гыгшәыгҵас, абжа дысны, абжа ԥсны, ашьа иахьыкьасуаз шәарахҵас, ҳаӷа зышәышәы днахон, амца нықәҵәашон агәгәаҳәа ауаа, иацразҵоз рыҽдырԥхон, усҟан жәҩан ахь ахьахьхьаҳәа ахьтәы даҷкәа урныргыл, Анцәа ду уаҳзылбааижьҭеит, уара ҳгәашьамх, ҳабрыскьыл, дышҳаҭәеишьаз зны Леон ду, нас иаҳзымыхьчаз Қьалышьбеи, дышҳаҭәеишьаз ала Кәаба, зыжәлар ргәыӷрақәеи ргәырҩеи. Рымчра уцырҵеит ҳабдуцәа, ҳҵеицәа гылт игәра ганы, урҭ ҭоубак-ҭоубак наршәырҵеит акәылӡеиԥш еилырганы. Мамсышьха зынхыџхыџыз ҳфырнхацәа рдоуҳа, Гагра анцәахәы Гагрыԥшь дылбааԥшызаап, Гагра иит аиааира шәазны, Гагроуп иахьышьҭырхыз аԥсуа бираҟқәа, аиааира агьама аброуп иахьакыз. Аконцерттә программа иацҵан аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи амилаҭтә кәашареи амузыкатә рҳәагақәа рансамбльқәеи рықәгылара ала. Ахыркәшамҭаз ажәҩан арлашеит акыраамҭа имеихсыӷьуаз афеерверк. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.